Les jours nouveaux ne sont jamais beaux, si on ne veut tôt les prendre beaux. Le poète ne peut d'amour avoir mauvais jour, sa passion lui offre sourd de penser ses jours, en ces mots merveilleux qui en retour vous disent-ils santé d'être là toujours mal à l'aise. Non, au fadaise, il se démène. Sa poésie vous soulève, votre douleur ne se lève, et votre âme s'élève, laissant là votre fièvre s'il écrit. Un autre monde vous berce, la tête dans les nuages célestes. Vous n'entendez rien, vous ne voyez rien, vous ne sentez rien. Seule sa poésie vous entraîne, et sa bonne santé vous mène au bonheur d'être à même. De ne plus être dans la peine pour vivre un monde de merveilles. Mais voilà, même passionné le berce son humilité, quand lui-même s'oublie aisé pour offrir charité, en ne voulant rien imposer, car il n'a le secret du monde idéal, alors contraint il se sent sentimental de se replier sur sa simplicité, pour que chacun rassuré puisse toujours le visiter dans la pure commodité de sa rusticité.